अहानबदा मरबा पाउ पिजरे गवर्नर एके बलाना सेक्यूरिटी मीटिंग असी राज भवन दा पांगथोखरे कोटू के वाफम लेगाकना लो लई हाइबा खंगहनगदबनी हाइना कोकोमी की सब कमिटी इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशन के कन्वेनर लाइखुरम जयंतना फोंदोखरे क्वेश्चन लीक ओइबदा चेनाबा एओसी पुलिस ना फाखरे हाइरे मणिपुर की चिंग अमसुंग तंपा के मफम सिंगदा सिक्योरिटी फोर्स ना एरिया डोमिनेशन अमदि थीबा हुम की थबक लेफ्टना चथरे करमजरे ममी टीवी ने संदोकचरीबा प्राइम टाइम न्यूज मीटिंग ताबिरी बखाई पुमना मपुर रोनिया आचोम ना तराम नोकचरी पाउ संदोक पिजरे मणिपुर की गवर्नर अजय कुमार बलाना महाक मसामक दिल्ली यूनियन मिनिस्टर अमित शाह की रिव्यू मीटिंग यावरुरबा मतुंगदा ngarang दिल्ली दगी हलक्लबा मतुंगदा ngasi security meeting ama imphal gi raj bhavan da pangthokre haire hairaba security meeting aduda chief secretary pk singh security advisor kuldeep singh DGP Rajiv Singh loinana army ki senior official Assam Rifle BSF Manipur police amasung CRPF sing su sarukya ki haire meeting adugi akupa marol khangba ngamdrabasu union minister na haikiba Manipur gi ching amadi tamgi labi pomba free oina chatok chasin yahanabagi wafom adudi hairaba security meeting aduda maru oina khanaraba yai su haire कुकी जो कम्युनिटी सिंह लुचिंग लिबा ऑर्गेनाइजेशन अमा ओरिबा कोटू ना यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह ना मार्च निपान दगी स्टेट के लंबी सिंह फ्री मूवमेंट ओइहनगनी हाइना पीखिबा स्टेटमेंट की मायोक्ता मखोइना तालिबा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन की डिमांड पीद्रिबा फावबा कामपोक्पी की लंबी सिंह फ्री मूवमेंट ओइहलोय हाइबगा लोइनना मसिगी मायोक्ता ngangliba asi India lengak po singnabani masida lengak na lo lei haiba khanghangadabani haina coordinating committee on Manipur integrity COCOMI ge subcommittee information and public relation ge convener Laikhuram Jayantana kuyet piduna thadropa cherol amana haire cherol asina makha taraduna haibada kotu na tha asage ahumda thokiba statement adu awang bathakta yaningde makoina tawriba maong adu Manipur ge hojik oiriba irang asida amuka hena irang thoknaba sinbani कोटुना पब्लिक प्लेटफॉर्म सिंगदा ngangliba sing ase legal action logadabani oirakli ba fibam asida lamdam asida leiriba miyam amade CSO singna kotu gi khutong thiningai oiriba wafam sing asidege makoi punna checksin minasi haba wafam fodorakle क्वेश्चन लीक ओइबदा चेनाबा AOC पुलिस न फाखरे हारे कोसेम न लोबा क्लास 12 की एग्जामिनेशन के ngarang थोकपा फिजिक्स सब्जेक्ट के क्वेश्चन लीक ओइखिबा अदुदा चेनाबा मियोय अमा ngasi साइबर क्राइम न फारे हाइबगा लोइनना थौदोक अदुदा कना कना चेनरी बगे हाइबा दु मखाताबा इन्वेस्टिगेशन चथरे हाइना साइबर क्राइम मणिपुर के SP एन जॉन ngasi पाउमी सिंह दा फोंदोखरे हारे सेकेंड MR कॉम्प्लेक्स दा लेबा साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन दा लेबा SP की पुलिस दा पांगथोकपा पाउगी मिफम अदुदा महांगना मखा तारदना कोसेम न लोबा क्लास 12 की एग्जामिनेशन दा ngarang थोकपा फिजिक्स सब्जेक्ट अदुदा लीक ओइरे हाइबगे मतंगदा कोसेम की कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन ना साइबर क्राइम दा कंप्लेंट रिपोर्ट अमा पिरखे कंप्लेंट रिपोर्ट अदुगे मतुंग इना साइबर क्राइम न केस अमा रजिस्टर तौखि हारे FIR नंबर 6/03 इंग्लिसिंगनी कुनमा CCPS के मखादा साइबर क्राइम PS के OC ना लुचिंगबा टीम अमना थागत थिगत पगी थबक चथबगल लोइनना ममांगदसु बोसेम न लोबा एग्जामिनेशन दा क्वेश्चन लीक ओइबगी थौदोक थोकिबा लैबा अमदि महेरुई खुनाइगी ओइबना साइबर क्राइम न थौदोक अदुदा चेनाबसिंग अदु कना कनानो हैबा थिदोकपगा लोइनना थौदोक अदुदा चेनाबा मियोय अमा फगतपा ngamle हाइरे फगलबा मियोय अदुदी थौबालदे लैबा पैराडाइज इंग्लिश स्कूल गी BP सु ओइबा अमदि एग्जामिनेशन अदुगे AOC सु ओइबगा लोइनना स्कूल अदुदा फिजिक्स की ओजा सु ओइबा थौबाल नेप्रा कंपनी मखा लेकाइदगे माइबम सुनील चही 13 अपोकबा माइबम इबोमचा हाइरेबा मियोय असि साइबर क्राइम न फगले हाइरे
mahakna makha tana haikibada question leak oibagi thodok aduda mahakna makha tana kana chenari bage haibagi matang dasu ticket phagi thabak chathare faraba miyoi adu court ta puthokpaga loinana mahakna makha taraduna tungi achangba mai heri khunai ama oina ba examination da duty tariba oja sing OC AOC SO singna matung da thoktana ba hona biu haina mahakna makha ta ki hari पुंसी खल्लगांदा नरंग मार्च की तांगो होम 2025 फिजिक्स की पेपर थोकनी को फिजिक्स की पेपर से ओइरेन अखोइदा ओसीएम की कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन ना कंप्लेन अमा लापनी हेक लापगा अखोइ अमा रजिस्टर तौरे अदुगी ओसी अमदि आई एसआई आईओ सिंगना अदुगी मतांग दा कन्न थिजनबा होवे छात्र सिंगी खल्लगा कोइना टीएसएस खितंग स्पेशल एम्फेसिस पिया हंदक ओसीएम की थोखिबा थोखिबा अमदि हंदकी ओसीएम की जिजु कोइना स्पेशल एम्फेसिस की खितंग पि कन्न थिजलबा मतुंग हौजिबुकी ओइनादि माइबम सुनील कुमार ना फिजिक्स की ओजा पैराडाइज इंग्लिश स्कूल थौबालदा ओइबा वीपी निमाना स्कूल असिगी अमदि एग्जाम सेंटर असिगी एओसी ओइना जु लेबनिको हाइरिबा नुपाजे हौजिबुकी ओइनादि मा फारे अमदि मा मचन हंबा अमदि अतोप चैनल सिंग अखोइना चिंगनबा खना लेरि अदुगिदो कोखट्री नोटिस थागरे समंद वरे ngasi 11 की एग्जाम जु लेबनिना मोय 11 की दा मोय इंगेज तो फोटो यावदगी कितंग थिंगदरि अदु मोय लागा मोयसु मखाताना इन्वेस्टिगेशन तगिनि अदुना इन्वेस्टिगेशन जे हौबदा गाइरि कोइ मखाता कना इन्वॉल्व तोइ खोलि हाइबदु जो कन्न थिजलि हुजिकी ओइनादि अदुगा अंदा रिसेंटली हुजिबोक्ता क्वेश्चन अनिरक सुरेको लिक ओइजे बोसेम यमागा बोसेम गी यमागा अदुना अइना मयामदा अपील तौनिंगबदि छात्रगी पुंसिगी येंगागा अखोइना ओजासिंग एग्जाम दा यावरिबा ओजासिंग अदगी ओसी एओसी अमदि एसओ मयामना छात्रगी पुंसिगी खल्लगांदा खरा चेक्शन तौरगा मतुंग तारक एग्जाम दा सगुंबा क्वेश्चन लिक की प्रॉब्लम जे थोकनबा कन्न होनजेना अपील नरंग मार्च की तांगो होम 2025 फिजिक्स की पेपर थोकनी को फिजिक्स की पेपर से ओइरेन अखोइदा ओसीएम की कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन ना कंप्लेन अमा लापनी हेक लापगा अखोइ अमा रजिस्टर तौ Manipur की चिंग अमसुंग तंपाकी मफम सिंगदा सिक्योरिटी फोर्स ने एरिया डोमिनेशन अमदि थीबा हुंबगी थबक लेफ्टना चतरे अमरोमदा मणिपुर पुलिस कंट्रोल रूम न थादोरकपा चेरोल अमगी मतुंग इना नेशनल हाईवे टू इम्फाल दिमापुर लंबी अमदि नेशनल हाईवे 37 इम्फाल जिरबम लंबी दा लमदम असगी तंगाई फदन नोंबदा चंगद्रबा याद्रबा पोचै पुदुना लाकपा गाड़ी चनीगे तरा तरेट अमदि चहुंगा कुंट्रा माथोय हाइरबा लंबी असिदा अपन बयावदना पुशिलक्रे मखा ताना पोचै पुसिलकपदा खुदोंथिबा थोक्तनबगिदमक चिनानिंगाई ओइबा मफमसिंगदा सिक्योरिटी फोर्सना अकनबा चेक्सिन थरंग लौखटखे मणिपुर डिस्ट्रिक्ट पुमनमक्ता पामदबा थौदोक थोक्तनबगिदमक चिंग अमसुंग तमदपुना चेक पॉइंट चामगा मापन हांगदुना अचत ओंगसिंग चेक तौदुना वहंग पहंग चथखे मियोय अमता मेफा मिफुंदी यावकिदे हाइरे फार्मर्स सिंगदा मतमगा चुनाबा टेक्नोलॉजी सिंगे मतंगदा निंगथीना खंगहन्नबा होटनरी हाइना डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर की डायरेक्टर पीटर सलाम न फोंदोक्रे वाफम असिंग सिलमफेल पात लेबा ICAR रिसर्च कॉम्प्लेक्स फॉर एडीएच रीजन दा पांगथोकपा इनोवेशन फार्मर मीट कम किसान मेला की थौरमदा फोंदोखिबनी ICAR रिसर्च कॉम्प्लेक्स फॉर एडीएच रीजन मणिपुर स्टेट न सिंदना ICAR कॉम्प्लेक्स लेबा लोकटाक फार्मर हॉस्टेल दा पांगथोकपा थौरम अदुदा महागना मखा तारदुना ngasi mafam aduda farmer meet ama yauna kisan mela ama pangthokpa aduna lawmi singda achoba kanaba ama piba ngamkhi makhoina kari pothok puthokli haiba khangba ngambaga loinana interaction taunabagi khudong chaba ama su pibaga loinana lawmi singna thengnaba khudong chadaba amade awat apa kaya matangda puna khanaminabagi tanja ama su piri hairi department amadi KVK gi oina su staff sing adu matam ayambada fielda ayamba leiduna farmers singna puduna lei farmers singe awat apa makhoina pirakpa feedback sing nainaduna hena fagatna ba honari haina mahagna makata ki hare mela hai tare ko farmers ki mela sida khoi gi farmers mayamna khoi gi leading farmers mayamna thokpa product mayam display tawri masi hakthina na khoi gi farmers mayamna kari tawri ge habado khoi hakthina na moi unaraga खोइना फंगबंगामी मोइदि आइडिया फंगबंगामी अदुग
kari awan apa leh pada koi nam na share tu ngami aduga makha tarak pada koi ki state government gi oina ti koi ki site gi mayam haje badi koi ki department gi oina su aduda ki KPK gi oina su koi ki officials mayam loina mak matam ayamba field kumaga farmers mayam ga loina raga koi ki agriculture matang da nainaba farmers mayam gi awada pa kari lai khanaba aduga moirom dagi su feedback lauraga awada pa kari ki lai ki hab tanar matungda koi ki department ga koi farmers mayam ga punna chamina na hona ji tongan ba mafam dagi lakpa farmer jamagatana tarani thoi romne sarukya ke ba farmer meet aduda stall kul rom su hangduna farmers singna puthokpa products sing su miyam da utki hari agriculture gi input sing su Yantoki Batorum Aduda ICAR Research Complex for NEH Region Lamphel gi Head of Regional Center Dr. C.H. Basuda Hanagi Head of Regional Center Dr. Ram Gopal Lasa Amade Principal Scientist Agri and Eco Dr. S. Basanta Susarukya ki Hari Farmer Midcom Kisan Mela Adu Pangthok Pagi Matang the Head of Regional Center Dr. C.H. Basuda Devina Haikibada Agriculture gi lamda anau technology lakpaga loinana farmers singda masigi matang da mamutana khanghanaba hotnabani farmers singna makoi na mai pakna putok chaba product sing su stall hangduna putok hanbaga loinana mamang da su mai pakraba farmers sing amadi scientist sing su interaction taunagani haina mahakna makata na fonuke duga of successful farmer hai agi thim de celebrate to gai koina sei da event ama si pangthok sari state level ni aduga sei da kogi farmer si punna koina invite to sari si 112 ni aduga stall na 20 stall ni koina sei da sin lang ni si aduga kogi maru oiba thim ni sei da koina sigi program sina kogi farmer sing da awareness ama habidi agriculture की showcasing होइबा agriculture की technology मैम अनोनोबा technology मैम अदुगा different kinds of agriculture da the horticulture की the dairying the fishery yauna अदुगा product development yauna siguma मैम से पुन्ना अखोइना सेदा अनोबा farmers हाई तारे अनोबा farmers haya to raman khaibam mayam na raman ge lai sabu hai ga sung thangaba aduga sigi lembi rakle da program sigi manungda ikon successful or farmers khara ikona kaujai haiba farmers ne ya sini na ko ko ahan makta da moigi experience na tarang moksari ba adigom mai pak pagi briefly moi ama share to mayam siga farmers anoba sing siga aduga ikona loina na ikona inputs khara critical inputs hai tare akoina piba ngamba khara Manipur ki Governor Ajay Kumar Palana Manipur ki ching amadi tam ani ke district singda lairaba khun ngakpa amadi village volunteers singda masa na pairba khulai sing pikhalak nabagi aroiba matam Mars ki tang taruk fawba sangdokraba matungda haujik ching amadi tam ani ki lairaba district singda masa na yana khulai pikhalak khaba haujik fawba lepalaitre ngarang su ching amadi taungi district singda laidaba police station singda masa na yana khulai amadi atei polam sing kaya pikhalakre hari Chuchampur district ke Chuchampur police station da khulai yauna atei polam taramari Thaubal district ke Thaubal police station ge manung chanba khangabo ke third IRB da khulai yauna atei polam kontra ni thoi Thaubal police SP da khulai yauna atei polam taramathoi Imphal East district ke Hangang police station da khulai yauna atei polam mari Yangongbokpi police station da khulai yauna atei polam mapan Porompat police station da khulai yauna atei polam manga Imphal West district ke Lamphel police station da khulai yauna atei polam taruk Bisnupur district ke Bisnupur police station da khulai yauna atei polam taramari haiba khulai sing asi magi district ke police station sing da pikhatna rakhre hairi Bozimayum Riyajuddinna social media ki khutangda Bozimayum Firoz Khan ge angang mang kiba aduga mari lenana
AMMPACO bu miyam mangda lana uhanbagi chatharakliba thoong amade Firosna AMMPACO bu lana uhanba thamkiba wafam adu numit humnigi manungda sengdorakadabani haina All Manipur Maitai Pangal Club Organization AMPACO gi President Yumkhaibam Hayatur Rahamana Fondokre Wafam Singa Sin New Checkon da leba AMPACO gi office da form kiba pau gi mifam amada mahagna Fondokibani AMPACO gi President Yumkhaibam Hayatur Rahamana makhatana Fondokibada Tha ahum da ngairiba angang amaka chahi Ahumari rom suraba angang amaka punna angang ani asabu hek pokchabi mama konsam asa ase wabagai khela khongdagi bozimayum Firoz Khan koba pangalda atomi oina mayum panba maitai ningol amani hairiba maitai ningol konsam asana angang ani adubu puraga chatkibadagi thiba khangkidre haidana angang aduge mapa bozimayum Firoz Khana police da report tawraba matungda AMMPACO dasu mamaga loinana angang ani adu Fanaba Tibada Mateng Pangbinaba Hairaki AMMPACO na Mama Amadi Angang Ani Adubo Fangnaba Kana Honadana Laki Angang Aduki Mapa Oiriba Bozimayum Firoz Khan so Mama Amadi Angang Tibada Ayamba Matamda Yaukibani Matamduda Bozimayum Firoz Khana AMMPACO da member Oijage Haikiba Aduki AMMPACO da member Shu Oihanki AMMPACO amadi AMMPACO ge member oiraba angangi mapa Firoz Khan asena macha adu leiramba yai khanba mafam sing amadi angang yaubada chenaba sing adugi leiramba yaba mafam sing da kupna senaduna fangnaba hotnaki miyoi kharana social media ge kuthangda angang yonbada chenaba sing surrender tarok klabasu AMMPACO na paisa charaga thadokhi haibana chingba aranba wafam sing thadurakiba adu laibak chibani angang dugi mapa Firoz Khan yauna wari tawkiba aduda karamna paisa chai hairibano haiba wahang ama oiri aduga mangkiba angang adugi matangda AMMPACO da lising mangapi haikiba paisa chabagi muongda miyamda lana uhannaba honarakiba adusu laibak chiba amani hairiba bojimayum Riyadjuddin amade Firoz Khana AMMPACO da lana uhannaba honariba adugi marik chumba khudam numit humnigi manungda sengdorakadabani haike ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ 2023ꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯄꯗ All Manipur Maitai Pangal Club Organization ꯑꯝꯄꯥꯀꯣꯗ application ꯇꯧꯔꯒ case ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ case ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯀꯣꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯀꯣꯗ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯝꯄꯥꯀꯣꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯝꯄꯥꯀꯣꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯅꯣꯍꯔ haidna karangdagi ama oibirame adun matungda 2024 gi November 27 da aina president ama ore 2023 gi sahi tangkaida application tawra lakani 2024 da aina amuka presidency purae December gi adai dagi mapung oina purae haidare 24 gi December dagi na hojik phawagi oida takaksina ai isana president oina puraga thabak tawri tabu hairiba matamdudagi hojik phawada laiba haibadi angang aniga mamaga manghi haiba angang ani si kanagi masano haiba kanda Firoz Khan gi masa ama konsam asagi masa ama konsam asasina Firoz Khan gi nubi atomi medai ni ngone tawkage haibadi police ko ba mathawni aduga laiba commission sida aikhoida yam sangna haibadi aikhoigi foundation day si haukiba February 4 da tawki mana aikhoigi loop tagi tham achobadi pairaga loop sida lakhidraba michen amaniga lautungraga loop sidagi tham achobo pairaga loop sidadi chalakhidraba miyoi aniga lautungraga Firoz Khan hairiba si riyazina pairaga ampako muthatkani ampako bu manghangani haibani sajing si jagatore aduda ahing mungtin tumhandaba family singi problem lehanba member singdi yamna aikoda manungda ina solution tawraga matang wari saraga layko tangka amada aikoda matam sanga lai nasi miyobagi lichat natte mana tawrite aikoi lanai gi natte Manipur khunai gi miyam gi namata tawrok pani magi masa thibada aikoi mateng pangjo gi haidna aikoi accept tawrga pangjo mawon gi paisa sana lupa logo laite mana aikoi charge tawbani
हानगी ममांगी प्रेसिडेंट दा लुपा लिसिंग मरी पीखे ना फिरोज खान मेंबर ओइद्रिङै मतमदा अदुसु ममांगी प्रेसिडेंट सेंगोखै वाफम तंगै आइगी ओबो पोछि आइ अपाकोगी लुप अमा मोइना हौजिजि प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट अमोना थोकपा यादब मतम मयाम छि कना कना पैसा चाइना चागन तौरिबिन एजुकेटिव मयाम चाइना हंबगी मतम आइगी लेबाकी ओबो थबक ऑर्गेनाइजेशन नि मैटर दा थबक सु मतम खर लौरे याम सेंग माना तौरिसिनि मियोबगी नेचर नते ना तोफम थोकते अदुन मरम वरकन इमोशनल सु खर ओइ याम टेंशन सु लै लैरिबो पोछि रियाजिन मतांग मतम चाना नंग हंदोखो अदुगा नंग इखोगी मेंबर सिंगी नुपी दा मगवारी साबा नुपा दा मगवारी साबा करी इंटरेस्ट नो ऑर्गेनाइजेशन सि माइ माइ नुपी ऑर्गेनाइजेशन लैते याउदे नुपा नुपा सिंगि ऑर्गेनाइजेशन याउबने से सो मयाम बुनबसिदा अदुगु माइ मागी नुपी फाउदो फोन नंबर थिरगा लाइन लो चलोरी साबसे रियाजिन नंगी करी एजेंडा नो मुख मुथत्तबे यादे है एजेंडा दुरा आइखोई मुथत्तबे यादे है एजेंडा दुरा आइखोई दी मतंगी मतुंगिना ममांग दी एजुकेटिव अमा लैरमी ताम सुरा अकांदी खोई लैबे यारे लैनी यादे चक्किनी खुनाई असगी ओइबा थौरम सिंगदा का हेनबा मचत कया हापसिलक्लिबा अमदे का हेना सेल चंगहलिबा थवक थौओंग सिंग असिबो तौदनबा मियाम हुबना वाकल तामिनबगी थौरम अमा था असगी तांग अमदा कैशांपा लैमजम लैकाइदा पांगथोखरे हाइना इना जोखत लुप्टेन मणिपुर इयोल गे सेक्रेटरी जनरल एम जोइना खुयेट पिदुना थादोरकपा चेरोल असिना खंगहलकले हाइरबा इयोल गे सेक्रेटरी जनरल एम जोइना थादोरकपा चेरोल असिना मखा तारदना हाइ इयोल अमदे यूनाइटेड क्लब ऑर्गेनाइजेशन कैसामथोंग असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी वार्ड नंबर 9 गी अपुनबा लुप असिगा पुन्ना पांगथोक मिनकिबा खना नैनाबगी थौरम अदुदा क्लब की थौमी सिंह क्लब असिना कोनबा मफम सिंह गी मियुई सिंह इमा मैरा पाइबी लुप सिंह अमदे अहल लमन कयाना मैफम अदुदा सरुक यामिनखि थौरम अदुदा अखंग अहै कयाना लुहोंग खुनोबदा थौरम सिंहदा तौहैदबा थबक थौओंग कया हपचिलक्लिबा असे तौदनबा सेल थुम का हेना चंगदनबा होनगनि हाइना लेपनखि लोइनना लमदम असेगी नाटकी सक्तमदा अकाइबा ओइगदबा थबक थौरम का हेनबा मचत अमता तौबिदनबा अमदे सेल तुंगे अवाबा नंगलबा मियांबो हेना लाइरा तानहनगदबा थबक थौरम अमता तौबिदनबा इरोलगी माइकैदगी अपील सु तौरक्ले चही कया सेंबीदना लैरमलबा कुंबी एएससी के मनुंगदा लैबा कुंबी कंकई पुंग ममांग लंबी के किलोमीटर अममुक सांगबा लंबी असे चथोक चसिन यादना लैरमबा अदु सोशल एक्टिविस्ट ओइरिबा भारत रत्न नेशनल अवार्डी वांगखेम सोवाना लमदम अदुगी प्रचार मियाम की खंदना अचंगबा सेनफम पुथोक्तुना नौना सेमजिनख्रे nganmi sinmi kaya gi su hingjanaba jibika oiriba pat chatpa yaba lampi nauna semjiliba adu ngasi social activist W Sovana lamdam adugi praja miyam galoinana lambi adugi awat apa miyam gi apamba sing yauna tauhanningliba thabak ki maong matau na chingbagi matangda miyam ga punna yengminakhi lambi adu sembirakpagi matangda lamdam adugi praja singna fonorakkibada ngagi farm tauba patta matam gi afang ba manamasing hektuna amade nga faduna hingjariba praja singna angamba sel khaina duna kilometer ama muk sangba lambi asi semna ba yamna kana hona duna lakhe lambi asi mapum fana amuktang de sembi na ba haiduna kumbi esida matam gi karakpa MLA amade minister fawba oiram laba singda kayarak hanna lambi asi sembi na ba haijakrapaso sembi dana lerakhibani matang asida praja singna fondorakpada ithai khunau dagi social activist wangkhem sovana kumbi esigi praja miyamgi awa ana ayek leita laira tola tharaba kayada mateng pangbagi pauta badagi mangonda laikai ge miyamna haijarubadagi lambi asi sembirakpani yamna nungai apenba poi thagali hairaduna matam kuina awaba amadi khurong chadaba kaya mamangda thengnaramba sing kharamakhai koglagani haike lau su ubuna te phama se mam tawraga akhoi gi lanai puthoga lising ani humani hum khaigat naraga lambi ji oina ba kan hona jabaji MLA amatana mantri amatana laipa amata thada bigi de handa ozana sida akhoi gi labisa nungsa thada bigana tawri ibasi simangai de akhoi na nuaina sasaga dawri MLA amtana tawraktra ba thabak handa ozana tawri ibase
Manipur leiriba chingsingda uwa kaya yanthattuna aina yadaba mayai kaba drug na chingba nisa sungnaba popi masing khangdana tharakpada drug puthokpa amadi drug sizinabagi masing su lamdam asida aduki matik hengalakle asigumlaba drug sing asi muthatnaba security force singna Manipur gi leiriba Chingi singda aina yadaba drug sungnaba popi thariba sing ase paksana yanthatpa amade manghanbagi thabak hojik fawba chathaduna lakle ngarang su hariba thabak ase makha chatharakpa oina Technopol district ke More police station ke manung chanalaiba loikongi chingmai singdagi security force amade forest division ke apunba timna aina yadaba lam ekar kun muk popi tharamba sing yanthatuna manghan khre hari Maitegi oiba thangta amadi Manipur culture bu yokhatnaba pandamda thangta Manipuri martial art amadi cultural program gi matangda nomagi oiba orientation program ama Maitai Indigenous Thangta and Cultural Institute MIT-TACI Kongba Khetri Lekai Imphal East Manipur na Sindana district asige manungchanba Laikon Government Upper Primary School Kongba Makha Nandaibam Lekai amadi Maitai Mayek High School Wangkai Tangkham Lekai School anina ngasi pangthokre Thoram aduda MIT-TACI gi guru ke hai Surachandra Maitai na luchingduna oja sing amade artist sing na cultural gi thoram kaya school ani aduda utke loinana school ani asike teaching amade non teaching staff sing amade maheroi sing da su thangta Manipuri folk dance maibi jakoi lai harauba amade cultural program kaya su takpi tambi bagi thabak su pangthokhe Haukiba Mars ki tang ama amasung anigi lonaba ahingda sitkiba len nyawba nonglei nungshitna amang ata thokhan khraba Thobal district ki yarikpok khoirom kekru amasung haitroi pokpida Manipur lenga ki relief camp amadi disaster management gi makok thongba tim amana ngasi deputy commissioner Thobal ga loinana yengsin kre ngasi gi yengsin khongchat atada Manipur lenga ki special secretary relief and disaster management gi from Puriba Somorjit Salam Department asige Director Khajai Gangmai Deputy Commissioner Thobal Ahan Them Subas Leirong Thel Ningel GP gi Chairperson Salam Kumar amasung SDO Thobal Su Sarupyakhi Komja English ngani kundagi chatharak patna samuk Bharat campaign ge ani suba tangka ki saruk ama oina ngasi deputy commissioner Thobal Ahantem Subasna na samuk ti Bharat campaign ge Paujel Puba Ben ama DC complex Thobal diki lamtha khre ngasi lamtha riba Ben asina Thobal district ki tongan ba mafam singda koina chatuna na samuk ti Bharat campaign ge mayai ka ba chinjak na aikhoida manghalli Mayai kaba chinjang chaba yon ba thingdana aikhoigi district aikhoigi state amade Bharata mayai kaba chinjak leitaba lamdam ama ohelasi haina paujel miyamda koina chatuna paujel pigane District Administration Thobal amasung District Social Welfare Office anina khusamnaraga sinba ngasige ben lamthabagi thauronga mari leinana paumi singda phongdorakpada Deputy Commissioner Thobal Ahantem Subasna hai Nasamukti Bharat campaign ase Thobal da haukiba kumja English singani kunda haudokibani matam aduda India government na Thobal district da paikhalakliba Nasamukti Bharat campaign atubo fajana pangthoki haiduna lebak asige oina anisuba manapituna ikai khumnaba uthe campaign asige anisuba tangkak oina haukiba English singani kun mari dagi haujik fawba leptana chathatuna lakle District asige miyamna su District Administration amasung District Social Welfare Office anina kusam naraga chathariba campaign asi mai paknaba honabada district ani asige miyamna su mateng pangbiu haina paujel appeal tarakhe ngasigi thauramadu da District Social Welfare Officer ke nompok nganba salai chasu sarukyakhe da Nasamuk Bharat campaign India pumbagi oina koi second best performing district ki mana phangjarakhi adugi makha tarakko ina koi 2019
24-25 sigi oina su ekoi nasamu bharat abhiyan ekoi ani suba phase hai tare thobal district oina ekoi launch tawjakre sigi manung sida ekoi gi district administration amasung district social welfare office ani na pullaga ekoi gi na drug free Manipur drug free thobal drug free India ama ohenna bohana bada ekoi na school singda maru oina lekai lekai jatuna ekoi campaign me ama ekoi tawjari masigi saruk ama oina ngasi simak ekoi van ama ekoi gi mobile phone ama launch tawjaraga thobal district sigi kasin koya thungna chalaga tha asige amasung ani gi lonaba ahingda thokiba len nyawba akan manung leinungshina yum kai sokhan badagi awaba taraba thobal district ki hairok sigi manung chanba chandrakhong fajakhong mayai kaitel amadi ningel gi yum sing asi hairok sigi MLA Dr. Thokchom Radesh Syam gi mijeng makhada BJP hairok mandal amasung BJYM hairok mandal gi apunba mihut kangbu amana haktheng nana chatuna yengsinkre BJP hairok mandal gi president Thokchom Chorjitna luchingba ngasigi yengsin khongchat aduda lena fudat padagi ka hena soklaba imung kunlom thengnabaga loinana makhogi awaba sing kokhanna ba paikhat payaba thabak sing paikhat kani haire tabada kiningai oiba thajadaba thodokta oinam sigi manung chanba leimaram waroi chingdagi haujik Manipur da thokliba irang asida leimaram government high school relief camp da changjafam loriba IDP mari khoirelna chikpadagi ama laikat ngamdana laikidre ahumna laikat nakre laibak thiba thodok aduda laikidraba miyoi aduki maming laichombam jiten chahi nimfu apokpa amu kawi aduga laikat nariba ahum aduna soibam ahong chau chahi humfu manga apokpa amuba samje sabam biren chahi yangkhai nithoi apokpa maitem maibam subhat chandra chahi yangkhai mari apokpa mohindro kawi thodok asibu thengna hauba IDP amana phondorakhibada ngasi ayuk pung 12 rom tabada relief camp asida leiriba IDP manga ga driver amaga miyoi taru Bisnupur da leiba FCI gothang da cheng lauba chatki pung 12 muk tabada cheng haplaba matungda super carry gari da thodorokpada godang manakda saba khoirel miam kaiduna paithoraklaga miyoi taruki manungda marida chikhe khoi chikpadagi makhoi kaiduna chenaki gari manungda tongba miyoi ani ga laikhidraba jiten tirim lambida kainaudagi amuk gari tonghallaga purakhe kainau fawbada khoirel mayam atuna tanaraga chikpa lepkhide kainaudagi leimaram yoraklaga khoi mousing satnaba hotnaringai jitengi fibam lusilakpadagi makhoi marimak nambolda leiba Sayon hospital da pukhatke adubu jitendi khudakta sire haina confirm toke mahaknam makhatana Subhas Chandrana Sayol hospital da makhataba layeng chathaki aduga biren amadi ahong jauna district hospital Bisnupur da puduna makhataba layeng chathake district administration Bisnupur gi maikaitigi miyoi mari ado hospital da pukhatuna layeng bada changba senfam khudingmak puthokpaga loinana SDO Nambol Tongbram Syamkumar MCS na kochen chendana layeng baki thabak adu pangthoki haiki laikhidraba jiten gi hakchang case ama register tawraba matungda postmortem ki damak Imphal da pukre paugi marak thatna atenba break ama lominasi State 11 Open 9-man aside football tournament 2025 no outcome league pangthok lagani langmaidong mamang leika citizen club na sinjaduna mangarak suba State 11 Open 9-man aside football tournament 2025 no outcome league asida winner gi oina rupees 80,000 with trophy runners up
50,000 with trophy. Best player 3,000. Best scorer 3,000. Best goalkeeper 3,000. Best defender 3,000. Best discipline team 3,000. Mathang sina mana mathum kaya thamjari. Tournament asige last date of submission chotliba tha asige tara tarukta loyana. Manager meeting date asina chotliba tha asige kunda pangthok jagani. Opening match date asina chotliba tha asige kulhumdoida. Hariba tournament asige admission fee na ₹5,000 oigani. Akupa marolgi ma 8837222629. The contact to view. 5th State 11 Open 9 men. Break in matungda mayam butaram nokchari makhataba pau mohana pijari. Tranquility Club Tentha Hebung Thobal na Sindra Team Tara Tarukna Pul Mari Thokna Khaidokduna Mamang Tha February Kul Humdoidaki Tentha Hebung Ground Sanaba Hokiba Second Tranquility Club TQC Trophy led Irungbam Briral Memorial State Level Open Tennis Ball Tournament English Ingani Kun Mangage Ngasi Sanaki Bab Messinda Sonalika Konung Mamang Maisa 11 Thobal Amasung Ingoton 11 Khekman Mai Pakre ngasi ayukta sanaki match number 11 da Sonalika amasung Wangjing 11 ge March da Sonalika na yamna lakjana wicket mapanda maithiba pibangam kre Wangjing 11 na toss ngamduna hanna batting paibada apiba over 15 ge manungda over 12 da ball mari sanaki bada wicket taramak turaga apunba run humfudara mathoi khak lobangam khe masigi Paukumda Sonalika na Supnagi over ahumda ball amaga wicket amakhak turaga run humfudara nithoi loba ngamduna chawna mai pakpa ngamki match asida over ahum langbada wicket mari loba ngamkiba Joy Chandrana man of the match ki manasu fangki numijungwa matungde sanakiba match number tara nithoi na ingoton 11 na Koro Hanba cricket team Moidang Popu run humfudara ni panda maithiba pibangam kre Ingoton 11 na tos ngamduna hana batting tobada apibo over taramanga da wicket mapan turaga apunba run chamaga marfudara ni thoi lobangam ke masigi pakhumda Koro Hanba cricket team na over taramari da wicket taramak turaga run chamaga mari khak loba ngambadagi maithiba namhauki bani Match asida ball tara mayok nabada run tara nipan aduga over ahum langbada wicket ahum loba ngamkhiba atombana man of the match ki mana fangke tournament ki match number tara humdoina Koro Hanba cricket team amasung Maisa 11 na sanakhiba Maisa 11 na wicket amada thoiba ngamkre Koro Hanba cricket team na toss ngamduna hanna batting tobada apiba over tara manga da wicket nipan Turaga apunba run chamaga yankai lobangam ke masigi paukhumda Maisa 11 na over taramari da ball manga da wicket mapan turaga run chamaga yankai mari loba ngamduna mai pa ke match asida over ahum langbada wicket manga loba ngamkhiba Jackson na man of the match ke mana fangke hayeng tang manga gi ayukta yumbu TQC tentha amasung QEPIN tentha anina numijungba matungda underdog warrior irimbung amasung KCC khangabok ani atuga nungthilda LCA khangabok amasung underdog warrior irimbung anina sanagani All Jiribam Sport Association AJSA na Sinduna Jiribam Higher Secondary School gi sanabungda team nipana sarupyaduna ngarang digi sanaba haukiba taramapan thokchom Radamani Memorial Senior Open Football Tournament inglisingani kunmari kunmanga ge ngasi sanakiba match da RYC Ramgai Changna Khasi Youth Club goal ani amada maitiba pikre ngasi sanakiba match asi visual Evil Amadi Jabed Aduga Ajis Haidarna Center Refer Assistant Refer Amadi Fourth Official Refer Oina Conduct Toke Hayang Nungtil Pung Anika Minute Ninfu Manga Taba Matamda Dikli NL Club Ka Yawol Muslim Club Ka Sanagani Ngasigi Mes Asi RYC Ramgai Jang Amadi Khasi Youth Club Anina Sanake Khasi Youth Club Natos Ngamduna Side Kanki Aduga RYC Ramgai Jang na ball
kauduna sanaba hauke sanaki mes asida RYC ramgaichongi sanaroi amos amadi akham na kuntrani roi suba minute amadi humfudara manga suba minute ta goal ani chankhe aduga khasi youth club ki sanaroi jonana humfunipan suba minute ta chankhe apiba matamda RYC gi ramgaichongna khasi youth club bu goal ani amada maithiba bike tournament asi babu parada leiba thokchom joykar singh amade mahaki machin manau singna makhoi gi leikhidraba apok pi thokchom radamani devi gi maming da kachaba tournament ne Aroibada moriba pau amana bizari Governor AK Balana security meeting ngasi Ras Bhavan da pangtokre COTU gi wa form lengak na lo lei haiba khangan gadapani haina COCOMI gi subcommittee information and public relation gi campaign like khuram jain dana pangtokre Question leak oibada chenaba AOC police na fakre hari Amadi Manipur gi chung amasung tampak ki mafam sing da security force na area domination amadi thi bahum gi thabak left na chatare Hauziki oinadi Mami TV na sandok jaba prime time news matang asida lojare miyambu amuka hana khoirum jare